Belai no hambai ang kaisa tini live video makai je Tripura sarok kok no alang palang ke kok samani bagoi ang obo no belai no ninda khlaika ang obo belai no ang hamjaglia tamni hingkai borokni tamo borokni tamo chini borok o kok no bujia ko tabo borokni chini hinonglai tongo Maharajana chungjo tongmaniyo thancha hini phaikya thancha hini chungjo tok chung apur baji soklega tamukha haipano tabukhai borok je o Maharajani dolni borok chini IPFT ni chini supremong chini sar enchi debor mano phun bai khlainai mai chakhada wak bhan chaliada tam chaliada berman krida tam krida nin buah keri hai keri amo hai ke inchal khlaimani je o Tripura mothari charai bono ang challenge khlai sawo ang kaisa youth IPF tini charai ang gonda tisani ang jaga bumung sairi nai gonda tisani ani bumung goirang Tripura nung bai ang challenge khlai sawo nung je saran chino nung sanai borok no nung challenge nini jare challa jori khomata tongongka gonda tisawo nung yakong rioi phaioi nung fix to fix kok saman kang kaise apuru kase nona Tripura mothari charai hin nona mani nai nini jori se bokhorok bumtum jori se nini bumtum jori se nini ganang kangkai gonda tisa phainai challenge khaipiri youth IPF ni charai bai ang goirang Tripura bai nung aba haike nung enchi de sini sar enchi sarno je babe ke nung viral kherika phiaba nung viral ati khaimani nung bo Tripura sase nung bo biangle thanai nung Tripura sang toi sini Tripura sana nung am haike viral khairi mani nung hai musuk nung hai soi nung hai wak be manai sui be wanai no charai no nung bini yes kurai siman chuk pin to ongwe manglak sini je saren chi deborma budget tiniyo sara Tripura জন chini IPF tini supremong president এবং chini minister budget jagat tongkha o jagani bini yaplai ni hadri chuk pin dam kori nung je babe nung atike chini saren chi deborma nung inchal khlaimani ulo sema bugyono Tripura motha koidin niron Tripura motha tabok buskangwo ADC election jori se paikangkai Tripura motha nai manglak sekangpuro nukabla luksabawo phainai IPF tini budru kisabija o raja hini phainai khak paika tabok taisa ADC ni sung thik tongo IPF tini bud nor busuk talangai manglak BJP IPF ti ju sarkar chini ADC o chung BJP IPF ti ju sarkar chung 28 ta lai phunungnai chung no baji soknai nung tabok inchal khaimani biang thangnai nung hei IPF tino nung yakungro ma klainai nung abo hai kok samani kintu khapia Tripura sa mayanangai tongni mayanangdana kok sari nung Tripura mota khaidi CPM khaidi TPF khaidi chungabo hiya nung jesmar khaidi nung atike phun bai nung jere sar enchi debor mane inchal khlaimani nini bomtom kayako non challenge ri kok sawo no nini bomtom se kayako nini nung borok ni kono dino munisur rubo nung sokpaya ko nung suijat phade khomada tongka phade sairika direct live phai direct bokhorok mukhang nuk jagai sairika bosuk jarane bomtom gonang nung viral khairi ko phalainai narano নিজেলে ইয়াঙ্গ নিজের এরিয়াও Tripura মথারনো মিটিং খাইরে তর জগাই খারমা সিজা হিনাই নিজে ট্রাইবেল হিনাই কোরফান খাইয়া আং কইনাই হ্যাঁ কফা জায়গান বাই সাইমিয়া গটা আফরকাই সাইমানানো চ্যালেঞ্জ খাই বসে এনসি সারনো বসে বিয়াং কক সাইনে ভাইরাল খাইরিও মুসুক জাত